Катановтың адына Хакас хазна университетінде этнография диктантын пазарға чылнаң сай ікі аудитория пирілче. Пастағызында 110 кізі чыылысхан, ікінҷізінде 85. Хакасияда диктант пазарға прай 17 площадка кӧріл парған. Республикадағы городтарда, аймахтар кіннерінде Россиядағы чӧрім араласчылары пілістерін сынахтирға пір туста 10 часта одырыбысханнар. Оларға 30 аймах сурығға нандырығ пирерге 45 минута пирілген. Кӧбізі ол тустаң илееде ирте маңнанып алған. Мин пастағызына араласхам, сурығлар оой полғаннар. Анда кӧп сурығлар Хакасияның полғаннар. Кӧзідімге алза, кем андағ хайҷы, аның ниме ол андағ тахпах, ну, анда пасхалары, андағ сурығлар полғаннар, аның ӱчӱн мин прай ниме пасхам. Пу чӧрімні 3 чыл мының алнында Удмуртия пастаан, аны иртірерге республика ӧнетін грант утып алған. Пылтыр Россияда чурттығ чоннардаңар пілізін хазнада 400 муңа чағын кізі сынахтаан. Ол санда Хакас хазна университетінде 219 кізі этнография диктантын пасхан. Ікінҷі хатап араласчам. Сағынчам, ол кирек ниме. Постың ла чирдең сағынарға, сағынчам, читпинче. Прай постың, прай Россияның чоннарын пілерге кирек. Хайди чуртапчалар, оларның кибірлерін. Сағынчам, ол орта ниме. Прай сурығларға орта нандырыбысхан кізее 100 балл пирілер. Ирткен чылда иң артых піліс Хара Тас городтың чуртағҷылары кӧзіткеннер. Хакасия диктант салтары хоостыра хазнадағы иң артых 20 регион санына кір парған. Ізенчем, пу чыл андағ олған паспаспыс. Кӧмезінең ӱгретчебіс студенттерібісті. Сағынчам, пасха даа ниме, пістің площадкалар мағат пасталғалар. Школада пістің региональный компонент иртчелер, паза ниме, тархын хоостыра, ниме, культурология хоостыра, сағынчам, школаларда ниме мағат піліс читірчелер. Ну, кӧрербіс, хайди пасталар. Пӱӱлгі чӧрімнің салтары 12 декабрьға Россияның Конституциязы алылған кӱнге иділ парар.